Ναι, άσε να σκοπεύει τη ή του να είναι νίκη. Τι, ναι, σκοπεύει τη γραμμή. Χέλιο, στήκωσε τη γραμμή. Τι, σε τρελτούβαμε. Να, φάνα, δύο μινούτσι. Στο. Ας του πεις κάτι τη γραμμή. Ο κόμπτε, δεν θα να μην τίποτε. Στο γιάννα. Πρέπει να γιώργει, στέγει γλυκά τη γραμμή. Χέλιο. Γιατί το λάβω. Φανταφνίσκα. Τώρα είμαστε στο γκουγκίλ τη γερμανικότητα. Κότκο. Σιγά. Μέσα μου συνήθως στο γκουγκίλ τη γερμανικότητα. Ωχο, κότκο. Εφούτ. Εφμέ. Εφτές έφυγες και έφυγες σύσκη. Πώς που κάθε μες τάνω δύο σβεζδί. Θα μόγκου. Δώστε σκε. Μπέγα, μπέγα, μπέγα. Beso tu quase com bot inteiro. Oi. Ah, sim, já. Deixa eu ver. Oh, tu te nobe, oi. Oh, parte. Ah, não é pipos, não é pipos. Tchê, tchê. Não é pipos. Só que uma minuta. Ah, tá bom, mal, com men. Oh, moda, se tu puxa essas grades. What tu cá? Ah, we just had a jam. Ah, no, no, me jam. Oh, no, this is just a grand. Hey, hey, some the bur. Ah, ma, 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 ma. Oh, just cut some gradichki. Can we jam? Me put the blood in this jar. Just the belly. It out slammed my arm. Така, hey, аж там дела. Как я, маш, пружил се топчу. Hey, приятел, вот тука, вот тука. Ей, тук е, това? Бро! Кво ще казвате? Ти жак е. О, здрасти, пак, искаш ли да ти знам? Ами си говориш? Не, говори на тея. Три, две, едно и... О, включил съм два нови скина. Сега съм аз. Чакай да си видя новите скинове. Значи, целта на Хелио е да яде сгради, хора и някакви други. Така ли? Да. Вау. А, как ми бъгна? Излизам. Защо не искам да играм на Хелио? И това ще бъде от мен. Не, искам да игра. И това беше от мен. Не, искам. Добре, като искаш, нека играеш. Те. Няма да спирам това видео, ма. Те, чакай да си намерят. Които са лице стадно, пишат долу в коментари. Ей, то скиняк. О, скоро ще имам котка. Тъй къде е сърчицето, защото там кефи, малко. Ма не, ще игра с дракон. Ай, ама аз ще пусна... Ще игра? Да, сам гледам тези видео. Няма. Не знаеш как се играе. Бягай от тея, защото искам да те е. Ненормалник! Защо преследваш малко дете? А ти защо не се тъпчеш? Тойди бай, лати ми бай, лати ла. Гледам. Не сте ненормален. Станах ненормален, гледам. Има по-голи. Не, за първи път ти грае. Кочи ми, дойди една в една. Да мажат? Не. Уау. Какво беше това? Какво беше това? Кошта, вкусни кошта. Кошта, вкусни кошта. То не мога ме хване. Ела ми бе, айде бе. А, прави си бъдно. Така ще му изкъпиш времето да игра. Не просто му се мяркай пред него.
Se não escreve na tua, se plaça baixo. Diz que eu preciso. Não me nem acabou o Ko beše to jo? Wow. Prvi se bavki ste. Ja si bav vas kadiros. Možda ti žari. Wow, ko pokusno. What the fuck, čak je to. A ti mom to spi. Oh, shit. Shut the fuck. Izvinete me, neće kazam, grozan dom na mnici. Da. Daj, time out. Да ви кажа, че мать това беше карано видеото. Ай, не, аз ще изиграя един соло рън на това. Ще покажа соло на тема. Не играй други, а там ще дойдя. А, човек, тук е човече. Аз съм се смете. Добре. Другите колко бързо става. Ти го сложи там. Давай да си бари в дупата. Ара пръстен. Аз не съм се тренирал доста време. О, рано хората. Аз си измя с мокрока. А, тя ме погнаха! Бегайте, бе! Бегайте, бе! Оставете ме! Не виждате ли, че съм дребен? Не съм се тъпкал! Бати на халните, бе! Ей, човек, ела! Благодаря ти много! Спасявам живота! Ти колечки също ме спасяваш! Ти сега ще ви пробва! Бесе, бей! Драги, бе! Тъй, това беше от мен, хора и Арчо.